Comunale. Questo è il modo come Napoli prende gli applausi pure.